procedemos a la inspección de cabeza y cara. Para ello le voy a solicitar a mi paciente Néstor, No, no. que se está riendo, que se coloque en una posición de soldado. Vamos a la posición de soldado, Néstor. Eso, con la finalidad de que logre mantener la cabeza erecta y firme. Vemos que se posiciona correctamente, no tiene ninguna desviación y vemos que el tamaño de su cabeza es bastante pequeño a lo normal. El cabello está limpio, es resistente, no contiene caspa, pero sí tiene gelatina. ¿Te gusta la gelatina, verdad, Néstor? Sí. La piel de la cabeza y la cara es del mismo tono. Tiene una mirada semidispersa con pliegues epicánticos. Las cejas son simétricas, el cabello es resistente, tiene una nariz prominente, las orejas son pequeñas en relación con el resto de la cara, los labios son pequeños, presenta varias pústulas en la región de la frente, no tiene escaras, no tiene queloides, pero sí tiene un número considerable de nevos, aproximadamente unos 15 nevos en toda la región de la cara. Tiene 3 en la mejilla izquierda de color café oscuro, aproximadamente de unos 0,1 centímetro. Tiene uno sobre el labio en la parte derecha de su cara, del mismo color que los anteriores. La piel se mantiene limpia y tersa. Luego de la inspección, puede hacerse una auscultación de la cabeza y de la cara, pero no es muy habitual. Se realiza cuando se presume alguna anomalía cerebral, por ejemplo, que sea un soplo temporal. Para identificar el soplo temporal se utiliza como instrumento el estetoscopio, en el cual la campana del estetoscopio irá en la región temporal. Esa sería inspección y auscultación de la cabeza y de la cara.